Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyólla duñredde mair loiyaré? Koumor muúntu kiyólla aiyédde? Koumor muúntu activist buli hoi kiyólla aiyédde? Íte ki jinis loiyaré aiyédde koumor muúntu? Ki loiyaré aiccé dé tuáñrar muúntu? Ki hádiya loiyaré aiccé dé? Ki diyé dé tuáñraré? Íte aiccé dé kiyólla hoi faro né? Íte tuáñrar muúntu aiyédde, Saudi Arob aiyér, Malaysia zar, Bangladecót zar, ekká ekká bibinno decór mazé zadde, kiyólla zadde hoi faro né? Íte zadde Rohingya koumor ziín jowan jowan tuáñrar maa boin ókkol asé, íinoré Mogoré hotá roona zargói bái ókkol maf gorí diyó. Mogor fuaindóre, Bandorbonor Mogor fuaindóre, Boricalor Mogor fuaindóre, Arkanor zobinor mazé hodún asé dé Mog ókkol, ziíne Allaré galali gorér, ziíne de asé Allar nobi sallallahu alaihi wasallamoré galali gorér, ziíne Islamoré dóngco gorér, ziíne Kuran kitaboré zolaiyé, furaiyé, tuáñrar maa boinaindóre zulum zena goijjé, e híine Bormá sorkar tuadde Mogottú hof no moredde hétolla rezaiyaré dóijje dé, tuáñrar koumor jowan jowan boinain ziín asé, 12 bosóijjar uore lóti elen 25 bosór foijjonto mela fuain híin aní de. Añára tuáñrar maa boinaindóre zena goríyaré fuain feçot gorí diyum, Arkanor zobinor mazé Rohingyar nosol furai félaiyum. Hén hoiyaré rezaiyaré dóijje diya. Te rezaiyaye agreement goijjé. Rohingyar maa boinain ziín jowan jowan asé, kiyór maa boin, kiyór maa, kiyór boin, kiyór hala, kiyór fu, kiyór mui, e none. Tóile e rezaiyaré hoódde hondilla Rohingya koumor. Tui de fara giyós goi, tui de feruwan boni giyós goi, toré loiyaré ham iín goríyum diya. Rezaiyaré hoódde tui feruwan boni giyós goi, tui Rohingyar listor bútore nái, tui musolmanor darir bútore nái, tui feruwan boni giyós goi, hétolla toré ham iín di diya. Te rezaiya hoódde ki ham? Hoódde Rohingya koumor nam loiyaré zaibi, Rohingya koumor hotá loiyaré zaibi, kempor mazé zaibi, oinno oinno decór mazé zaibi, kempor mazé zaibi de hínti, 12 bosór lóti 25 bosóijja maiyafuain ziín asé, híin de asé tui añáráre aní dibi, ar de asé 12 bosór lóti uore bikká ziín 30 bosór foijjonto nojuwan fuain ókkol asé, híin bekkún loiyaré Arkanor zobinor mazé añáráre aní gosái dibi. 50,000 fuain maiggé de, e híin fuain. Tóile éite híin goríballa tuáñrare miçá dorgái de. Wal gura salar mazé endilla ki ki faní dewa, endilla tuáñrare ricwot ókkol di diyaré, inti tuáñrare ricwot dibo, untu tuáñrar boinain de biçi gín loiyaré loiyaré Mogoré dibo. E híinolla tuáñrar muúntu aiyé de, Bangladecót zadde yó híinolla, Malaysiat zadde yó tuáñrare ricwot diyaré, intu ricwot dibo, untu tuáñrar boinain gín loi zaibói goi, tuáñrar ziyain gín loi zaibói goi. E híinolla íte dec bidece duñrot diya. Íte lidar, íte lidar, ítar hát fisari goijjé lidari ham, ítar badbabiri goijjé lidari ham, lidar ham hondilla, lidar ham hondilla goré dé bái, enókkol bodda ókkol. Lidar hondilla íte sine, lidar tokka íte zane, ítattú Allar dhor asé, ítattú Islamor muhábbot asé, íte Allar Rosuloré mane, íte fañs sise musolman, íte amantu billahi mazé asé. Asé né? Ítar héttor munafek, ítar héttor dojjal, ítar héttor zalem, ítar héttor nomrud, ítar héttor feruwan, ítar héttor kanal, ítar héttor de asé jahil. Allar duniyar mazé ar asé né sógoi? Allar duniyar mazé ar asé né sógoi? Fise fise duñrot de ínoré hoiddiya. Rezaiyar fise fise duñrot de. Fúañti boi boi fotó marot de. E híinoré hoidde kutta ókkol. Tuáñrar boinaindóre óre Mog bagiré diyaré zena goráiballa, Rohingya koum no tákiballa, nosol fura zaiballa, tuáñrar boinaindór feçor mazé Moge zena goríyaré, tuáñrar boinaindór feçor mazé fuain diballa, ítaré dóijje diyé Rezaiyaré. Íte héttor zalem, íte héttor nomrud, íte héttor feruwan. Íte Rohingya koumor lidar. Thu! Tor hát fisano to thu! Ítar fise fise tuáñra gúrodde begairot ókkol, becorom ókkol, tor to háiya corom asé, ítar fise fise gúrodde, íte tuáñrare inti ricwot dibo, untu tuáñrar ziyain gín loi zaibói goi, tuáñrar biçiyain gín loi zaibói goi, biçiyain hudún félai félai aiccó duwa, noya noya biya gorí gorí aré biçiyain hudún tuáñra félai félai aiccó de, e híinoré loi aré íte Mogoré dibo goi de. Tuáñra óre Pakistan, Malaysiar mazé boi táko né, tuáñrar biçiyain gín ziyain gín loi aré íte Mogoré dibo goi. Tó tuáñra zeén dóredde biçaindóre Moge zana gorí fuain feçot gorí dibou. Baade tui uçé giya Malaysiar mazé ítar fise fise gúri gúri tákis. Óine? Begairot ókkol, Feruanor lockor bonodde. Feruanor lockor bonodde na? Feruanor lockor boniyóre bicí din tái no faribá. Bicí din tái no faribá, Feruainna tái faijjíle. Feruainna tái faijjíle kiyólla hoó faro na? Feruainna tái faijjíle, Feruainnare dawot dibálla honó nobi no accíl. Hétolla íte lamba cómoi hái faijjé dé. Zettót mazé nobi foóñsaiye, Musa alaihissalamore zettót mazé foóñsaiye, tóile Musa alaihissalamore hoçé diyé, étar feçot, étar bukot, étar bukot diyé dé. Hítar bukot mazé dhoóñr goráiye Allaye. Óine hítar hábaiye, hítar lobaiye, hítar átot mazé, hítar kulot mazé, hítar bukot mazé dhoóñr óiyore, baade hítare dawot diya cúru goijjé. Zettót mazé dawot kobul no gorér, dawot kobul no gorér, dere der, dere der, dere der, dere der, dawot kobul no gorér. No goittí, no goittí, no goittí, no goittí, ahératot mazé, ahér anjam ki goijjé? Feruainna Musa alaihissalamore zina haram gorí félaiye. Óine? Zina haram gorí diyé, maáre mari félaiye. Zena gorí maáre mari félaiye. Óine? Bazaror mazé loizaiyóre, bic bazaror mazé loizaiyóre, Hozrot Asiya roziyallahu taala anha íbare eri, íbare bic bazaror mazé loizai Feruainnaye, Feruainnar lockor zin asé, bekkúnor mazé zena goráiye. Óine, mara baiye, fiça baiye, haça baiye, duniyar zulum bekkún gorá baiye, báiyain ókkol, iín hoón nosá hotá, iín hoóde hotá noó, iín hálote mojbur hoó foré dé. Íte yó héndilla Feruainna, íte rezaiya, íte yó héndilla Feruainna, ítar bái mori giyé dé, híte yó Feruainna. Étolla mojburan hotá iín hoó foré dé, noóile Hozrot Asiya roziyallahu taala anha indi íbar hotá iín añárar hoón nosá báiyain ókkol. Astagfirullahil azim, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Iín hálote mojbur hoó za dé báiyain ókkol. Maf gorí diyo mor báiyain ókkol, hotá golot óile maf gorí diyo. Hálote mojbur hoó za dé, koumor bútore kén ettór Feruain ókkol uçíyore, koumore hán hán gorér, hén hoiyóre boddac no óiyore hoó za dé hotá iín. Héndilla Feruainnare dawot dere der, dere der, dere der, dere der, kobul no gorér. Kobul no gorér, kobul no gorér. Ahér anjam zettót mazé Musa alaihissalamore zina haram gorí di félaiye, baade yahá Feruainnar uore azab cúru óiye, laánot cúru ói goi, ói giyé goi. Deikkó de no, fúinno de no na? Nil doriyare dibak gorí Feruainnar óti, Feruainnar lockoror óti ekkuare hálak gorí félaiye. Óine? Toi íte to lamba cómoi faiye, kiyólla, nobi uggúa ítar bukor mazé don, íba dhoóñr on, íba hoccó on, íba cómoi faiye de no na. Toi íte de bekkín zane, íte de bekkín zane, íte bekkín zane aró noni kufuri gorédde, íte bekkín zane aró noni koumor maiyafuaindóre de asé, mogoré dedde, íte bekkín zane aró noni koumor nojuwan ókkol hábai di féledde. Íte bekkín zane aró noni íte goddari gorédde Allar loiyóre, naformani gorédde. Te ítar fise fise táko de báiyain, ínor hoóidde añí, tuáñrar thaim bicí nái, agor bokto aái zaibói, incá Allah. Tuáñra yó basi no faribá. E Feruainna íte rezaiyar fise fise tákiba de híin ó duniyattú tuáñra baikat faiba. Duniyattú tuáñra ki faiba de? Allah íte tuáñrare munafekor moór mari diyé de diyé no. E Ruáingga koum yó mari diyé tuáñrar kualor mazé. Rezaiyar fise fise zeddúr manúic dhula dóri dóri boi táikko, e tuáñrar kualor mazé e Ruáingga koum yó mari diyé. Untú uottú Allaye mari diyé né munafekor moór. Intí fura Ruáingga koume mari diyé tuáñrare munafekor moór. Mani beiman ókkol tuáñra en hoiyóre moór mari diyé. Moór mari diyé. Tuáñra ítar fise fise boi boi aré ítar fúañti fúañti dhula dóri dóri camca gorí gorí ar fotó mari mari dahódde, yíanti koume tuáñrare mari di félaiye. Ruáingga koumor munafikkar moór mari di félaiye tuáñrare. Íte ki goijjé de? E Rezaiya Feruainna íte ki goijjé de? Ítara Feruainna hoilé guná no óibo, ítara Dajjal hoilé guná no óibo, íte eri Dajjal, Dajjal só. Ó Ruáingga baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, Ruáingga koumor bútore Dajjal saitó mone hoilé só, ítare hare, Rezaiyare. Rezaiya íte 50,000 fuain, Ruáingga fuain, kempottí muhájer óiye dé, muhájer óiye dé, kempottí fuain, 50,000 fuain Mog bagiré dibálla agreement goijjé dé, ete noni ettór Feruain, íte noni ettór Dajjal, íte Mogoré añárar koumor zer fuain der, añárar koumor nojuwan maiyafuain ókkol der, itiya, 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 Rezaiya itiya. Tuáñra ítar fise fise boi boi ar dase, fotó mari mari duniyaré dahódde, Ruáingga koumor sobut dódde no, Feruanor lockor boinno de yián, há, thík asé. Rohingya koum ot faiyé. Íte lidar laik, íte lidar laik niki íte rezaiya. Ítar hát fisane goijjé né lidari ham. E lidar ham goittí bái ókkol, foila cúrur mazé ki ówa fore? Foila cúrur mazé ki lage? Hé? Lidari ham goittí foila cúrur mazé hóf Allah, ebadot táa foribó. Allar dhor táa foribó, Allar ebadot gorá foribó. Allar dhor táke de maincór siyara endilla no. Allare dhora de maincór cókol endilla no. Allar ebadot gore de maincór cókol endilla no. Allar ebadot gore de manúic hín ar dhilla bái ókkol, hín buzurgo, buzurgo hín manúic ar dhilla. Híne nize no háire ar zone hábaibo de. Nizottú nize faní hádde ede dhákottú uggwá manúic te ete ki niki mottú aró faní tere etattú bicí laiggé falla hoiyóre hítare hábaibo de. Híba óilde manúic hóf Allah, ebadot manúic híbare hoó de. Íte Rohingya koumor hóra zoha zin asé hín sini sini, suli suli hái fele de íte ar de ítar báiye. Mane, etar bái mori giyé de híte Rohingya koumor, fura koumor bajet, koumor héçe nuwai fán direct bidir account or mazé gorí diyaré, bidiye de asé óde, Kolikatar mazé, Indiyar Kolikatar mazé de asé, garir factory zurai felaiyé. Mane, toi iín óilde bái ókkol, iín óilde e zalem ókkol, iín dajjal ókkol, iíne e Rezaiya, Rezaiyar bái, Rezaiyar fura handan, iín bekkín ki hobar na? Iíne bekkíne song gorí táke de Rohingya koumor hóra zohat baade duk gorí gorí címita ham gorí gorí ar de asé, foicá ókkol hamat de híinore gozob goríbolla, híinore lut goríbolla aiccé de. Iín háibolla eçé aiccé de, lidaror nam diyaré aiccé de. Iín hono lidaror tokka manúic no. Iínottú bái ókkol, bái ókkol, hóf Allah, ebadot, baade, Allar dhor, koumor mozlum ókkolore bálai goron, mozlum ókkolore hána don, gorif ókkolore hána don, yetim ókkolore hána don. Iín itará honodin goijjé de asé? Rezaiya, Wokaijja, Rezaiyar fura hándane, Kukilinga tará, Ibrahimma tará honodin goijjé na. Bana sirif maincór fum maron baade iínottí itará bála ham hoçé goijjé de asé? Itará koumore bála goijjé de hoçé asé? 500 bosór mazé eduggún manúic, 8-9 lak manúic Bangladecór mazé ó zegai de keéngorí keéngorí aiccé, bur bañdí aiccé, mane geleng loi báci báci aiccé, Bangladecór mazé aiccé de eçé tel fal nai, faní nai, cáça nai, hoor nai, zuta nai, lenda fuñda aiyóre foijjé goi de, iínore ki diyé de itará? ARU boniyaré, DG sáb boniyaré, koumottú, koumolla thiañ tuliyaré, ek kada tel fal no dos, ek zura zuta no dos, ek zura hoor no dos, uggwá cáça no dos, ek kada de asé, bicáibolla uottú ekkán hoor no dos, héndilla hé tottó zalem ókkol tura koumor montí lidar buli hoi aiyó de córom no lage? Córom nai, begairot ókkol, córom nai, turattú córom nai, córom nai, córom nai? Saudi Arob aiyó de thiañ tulibálla, birani háibálla, tor hát fisano no hoddé hín eçé háibálla aiyó de Saudi Arobor mazé. Mane Bangladecót zodot asé koumor, nojuwan maiyafuain edde morotfuain de asé, loiziyaré Mogoré gosá dibálla, Moge maredde, military maredde, iíne hof no maredde turattú. Tor beçi de goicé na, tor zi de goicé na, tui zasé na moidanor mazé, Mog Bormalle self defense tui gossé na, añár maa boin kiyá maijjós, añár mosjid kiyá furai diyós, añár Islam kiyá zalaiyós, añár Kuran kitab kiyá zalaiyós buli hoiyaré, tui zasé na héçe? Héçe zasé na, héçe zai faillé na tui lidar? Koumore bálai gorí faillé na lidar? Etim ókkolore sahara di faillé na lidar? Koumolla self defense gorí faillé na lidar? Ar hodún koume, ar decór mazé aiccé de, ar hodún maincé, Boricáilla Moge, Bandorbonor Moge, Bangladecór refe, sairó mikkattú de asé, sini sini, siri siri hái fele de, héçe zaire self defense gossé na. Iínoré hoó de na lidar, iín ki goijjó tui? Ekkán de goijjó de nai. Ekkán de goijjó de nai. Tor báiyor óti, tor óti, ham yíanor mazé ainné de, aái faijjó de, kiyólla ainné de tuáñrare? E añára hoói no fari, en tháro niki tuáñra? Tuáñrare kiyólla ainné de? E Rezaiya, Feruanor zonom, tuáñrare kiyólla ainné de? Koum ibáre mati, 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 Mog Bormaiya aijja 75 bosór foijjonto mati, mati, iínoré kessú no raké. Ó Kaijja, ó Rezaiya, tuáñrar koumoré Mog Bormaiya mati, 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 kessú no raké. Iín biza kúra dóilla ói giyé goi, sí, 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 sí gorédde, mariyaré dhebala hañsar mazé ózai diyaré, sí, sí gorédde. Iínottú na hátiyar asé, na thennin asé, na jozba asé, na himmot asé, na ekkán gulail asé, na ekkán dowa asé, na uggúa raifol asé, na uggúa kessú asé, kessú nai. Iínoré lenda fúñda gorí félaiyé, mariyaré dhebala hañsat ózai di félaiyé. Tuáñrar koum de zora bator dóilla ói giyé goi. Ó okaijja, ikká ai. Ikká ai, toré añára asé, DG mazé tíya goráiye 57 dec loiyaré, toré ki gorí di, toré agreement gorí di, ítarar héçe zai zaiyaré, añárar héçe ai aiyaré, 57 decór mazé zaiyaré, añárattú tui kessú musáda ókkol lo, añára toré dibálla toiyar. Toi thiañ hín loiyaré, musáda ókkol loiyaré ki goríbi de? Ín bekkín hoiyé ítare. Ítare hoiyé, munafekor fua ítare hoiyé, Rezaiyaré hoiyé. Thiañ hín loiyaré ki goríbi de? Tuáñrar koumoré mariyaré dhebala hañsat ózai diyé de. Toi tuáñrar koumottú thennin nai, tuáñrar koumottú elóm nai, tuáñrar koumottú zana nai, tuáñrar koumottú, ki nam hoó, himmot nai. Í bekkín hárai félaiyé. Tui thiañ hín loi loiyaré ki gor? Fottí fara fara zai zai, age búka piyasa asé de híinoré hána de, faní de, lacón de, telfal de.